Wow, lihat teman-teman, banyak mainan berlumpur. Let's go, kita masukkan keranjang ya. Nanti kita bersihkan teman-teman. Wow, ini hewan apa teman-teman? Widih. Wow, ini motor teman-teman. Motor apa ya? Widih. Hewan lagi teman-teman. Ini juga hewan. Nah, yang terakhir teman-teman. Wow, sudah terkumpulkan semuanya teman-teman. Let's go, kita bersihkan. Wow, sudah ada air jernih teman-teman. Let's go, kita bersihkan. Hewan apa ini teman-teman? Wadidaw, ini bak domba teman-teman. Hewan domba. Bus Tayo, keren teman-teman. Mobil Jeep Off-road warna coklat. Mobil truk molen teman-teman. Keren. Wadidaw, bau kerbau teman-teman. Ini hewan kerbau. Keren buat bajak sawah. Motor cross balap warna merah. Ini truk tangga teman-teman, untuk menjangkau gedung atau pohon yang tinggi. Mobil balap Kapten Amerika. Nah, yang terakhir teman-teman. Wow, ini kuda. Keren. Mari kita hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9 mainan teman-teman. Oke. Terima kasih sudah menonton di channel kakak teman-teman. Bye-bye.